Halo guys, kembali lagi di channel Diku Jadi setelah sekian lama kita kembali upload video lagi ya guys ya. Ini kita langsung saja hiper balerik dengan pertandingan 0 dan win rate 0. Hehehe. Ini sambil review skin ya guys. Oke, untuk emblemnya seperti ini ya, kurang lebih ya. Aku udah didesain sendiri dan buildnya ini seperti ini ya. Aku ngasih sendiri, jadinya jangan ditiru ya guys ya. Oke, kita langsung masuk saja ke gameplaynya. Let's go. Kenapa aku berani hyper balerik? Oke, pertanyaan yang bagus karena roamnya Selena nih guys. Jadinya kita hypernya harus yang keras-keras, bila perlu tank-tank gitu. Jadinya aku pick balerik aja deh. Jadi ya ginilah. Aku juga main solo ini, jadinya ya berani ngide ya guys ya. Tapi jangan ditiru, oke? Selamat menonton dan semoga betah. Kesombongan biasanya datang seperti retreat. semua nyawa sangat berharga. Selama aku selalu dalam kematian, aku akan lahir kembali. Your team destroyed a turret. Ada di seluruh penjuru. Ally has been slain. Push first. Berkumpullah bersama dengan kami. Initiate retreat. Ally has slain. Berkumpullah bersama dengan kami. Initiate double kill.
hal-hal yang tidak bisa dipelajari. Semua nyawa sangat berharga. Initiate retreat. Ally has been slain. Initiate retreat. Initiate retreat. Selama hidup aku selalu gagal menemukan para musuhku. Request backup. Attack the Lord. An ally has slain the Lord. Launch attack. Initiate retreat. Kesombongan Our turret biasanya has been datang destroyed. sebelum kekalahan. Untukku, Killing spree. Initiate retreat. Double kill. Launch attack. Request backup.
Oke, akhirnya kita menang guys. Terima kasih yang udah menonton sampai akhir. Tolong dibantu subscribe dan like, dan jangan lupa tinggalkan komentar apapun itu. See you di video selanjutnya guys. Bye bye. Yang mau mabar bisa banget ADD aku aja ya di advance server tapi oke.